Luzon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, Martes ngunyan, 24 kan Setyembre 2024, 9:24:24. An pagrespeto mi sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na iguana po nin marhay na resulta asin na sa maray na kitang kamugtakan. Pagkatapos kan maghapon niya to na paghinguha, pagdiskarte, sakripisyo, pagtrabaho asin iba pa sa paagian kan padagos man niya itong panarig sa mahal na amang Diyos. Pasalamat pa kita tabi. Ano? Bicol Target na, minalaom na yaong kamo maski brown out na naman. Ay, nako, tabi, bata, opera na sa nangyaon dyan, baga ano, nag-brown out pa, pero kasbago kadakul pag alas 3, pag sa tunata iyan. Minasarain ka mo. Sundo na kitang 4 p.m. Bicol Target. Katuwang tadyan si Chief Jimmy sa 3rd District. Pading Alarmario, pading Jomar Bien, si Joshua Bino, si Karen Nicole Ala, sa Manibela Henry Mata, sa Control Technical, Chief Tech Ramir Tanay in the house. Sa AM Band, siya po ang enkargado sa AM Band. Yan na boses na nagkakadarangog nindo sa speakers sa mga programa kan DCGB yan sa radyo. Si Chief Tech Ramir ang minalusot kayan dyan. Sa newsroom, tarabang-tabangon yan, yaon si Mary Joy Jarezgo, si Jen Matthew Balyaran, siyempre, Angel Mustaza. Sa direksyon asya na supervision ni News Director Mar Dila. Si Madam Shia Leron sa production. Siyempre sa social media platform, yan na nagkakabarasan nindo sa internet, DCGB News Online, sindaman na nagtatarabang-tabang dyan, pati na po si Jimos Barrios. Yan na broadcast man kan DCGB Worldwide Netwide, sa internet DCGB News Online asin sa YouTube DCGB Legazpi City. Jerome Nico Martinez. Yaon man si Tata Adrian ang sa muyang Chief Tech sa OKFM 97.1. Ige. Sesyon ngunyan kan panlunsod, panlalawigan, bayan, itong suigong schedule na hapon, tibaan lamang may mga maray-rahay na nagka-irestoryahan dyan sa mga manlain-lain na hunta. Sige, may istorya si Chief Jimmy, si Pading Jim, hali dyan sa sayang area of responsibility ang tercer distrito kan Albay. Chief Jimmy Compadre, marhay na hapon. Maray na hapon tabi sa mga bungkaras kan sa tuya mga istorya may modification sa curriculum matatag
sa lindong kan Department of Education kung sa irarom ni Deputy Secretary Angara ang alokadong subject kan teacher sa panahon ni dating Secretary Vice President President Sara Duterte. Oho. 45 minutos na ang kada subject. And 45 minutes sa pag-analisar gayud kan presenting Deputy Secretary as in siguro consultation man sa mga para tuklo. Haliputon and 45 minutes sa pagsabing pagtapos baganin sa rong klase sa pagbaliw pa sa nin one room to another room ang teacher makahirak man tabiyo nagmamadali para sa na ma-perform an another 45 minutes duration sa sarong klase as in subject. Sa ngunyan, ang mga subject sharing sa English, science, math, education, sa pagpapakatao, sarong subject pa ini, ginibo na tabi pa dinin 55 to 60 minutes at least, puro halawig lamang. Sarong oras. Oho. Dahil na magpaparamadali ang teacher sa paglipat-lipat nin classrooms. Ini ana pagaraman niya to kay Deputy Spokesperson Sir Flortena kan Deputy Albay Division kung sa ini ang primerong lakdang kan Deputy Secretary kung saan maski puro nakagian-gian lamang and modification na ini sa curriculum kan DepEd na iyon ang unyan ang pigsusunod kan mga public school teachers. Iyoan kumpadreng Jimmy, so natukar do magkaidto sa Senado imaging sa kunyan sa Kamara during the budget hearing kan DepEd so sa DepEd man 40-minute rule pero may nawalat na subjects na sarong oras ade. So, Igon 40, igoning sarong oras. Sige. Igon na, oo. So, nakapabor na di sa mga teachers man, mapagal itong 45 minutes na. Okay. Yan tabi pa di. Mga dagdag na informasyon, Jimmy nasalita di si GB News. Thank you so much, Chief Jimmy, kumpareng Jimmy. Ay, sa mga eskwela's publikas niya to yan tabi panibagong lakdang curriculum na sistema, thinking na tibaad makadagdag iyan sa pagiging kumbaga halangkaw kan literacy rate kan sa tuyang mga estudyantes and at the same time magaan sa mga paratukdo. 18 luminapuas ang alas 4 nin hapon isihon tadaw kay kumpadreng alarmaryo ang mga nangyari. Kumpadreng Al, what's happening tabi dyan? Salamat pade. Ideyang China ang posibleng magiging kompetensya kan Aleco dahil renewable energy ang gustong i-welcome digdi sa Albay sa mga maabot na aldaw. Sigon kay Board Member Vic Siga Jr., Chairman kan Committee on Power and Energy, ngunya na hapon digdi sa sesyon regular sa mangyayaring Renewable Energy Summit sa maabot na Biyernes, Sabado asin Domingo dyan sa Oriental Hotel. Pero ang diplomatic agency kan China sa magiging bisita. Digdi masasabutan kung ang mga magagayon na ideya na madadangog kan mga participantes na posibleng maging solusyon sa aluyo ng problema ta sa supply kan kuryente digdi sa Albay. Kaya ngunyan pa sana si Board Member Siga panagos man ang pagpagiromdom sa sayang mga pagiriba sa sanggunian na panalawigan na mag-attender kani como mga opisyales kan na probinsya para maaraman ang mga bentahe, asin na disbentahe kan renewable energy. Pero saroan sigurado as of this moment na saroan mga taga-China sa magiging bisita para digdi sa gibonan ning dakulang okasyon digdi sa Albay ang Renewable Energy Summit
na pigilauman, baka lamang may magayon na ideya digdi na makakaresolve ang problema sa kuryente na may offer lalo na ang China. Yan, sige. Yan pa din ang impormasyon na digdi sa Kapitolyo, Honor Mario. Thank you. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali man dyan sa sesyon regular ongoing pangunyan Sanggunian Pan Lalawigan. Dumang kita sa Premier Distrito, kumpareng Jomar, marhay na hapon mantabe. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, abot sa 50 mga solo parents digdi sa siyudad kan Tabaco, ali sa 8 mga barangay ang naturuan kan capability training on fire safety and basic first aid kan Bureau of Fire Protection sa nakalis na 2 aldaw. Ini ang kinumpirmar ngunyan sa DCGB News ni Senior Fire Officer 3 Cyril Adalia, ang Administrative Officer kan Tabaco Bureau of Fire Protection. Kasabay kan pagtatapos kang naunambitan ng capability training ngunyan aldaw. Sinabi ni Adalia na ang programang ini iyuan ilinansar kan Gender and Development Office kan Tabaco City para maturuan itong mga solo parents kan mga dapat nagibuhon in kaso na magkaigwaning kasulo o kaya medyo may na mimiligro ang buhay sa indang mga lugar na dahil na kinakaipo ang pamagalat ng mga first responders. Kung kaya ang Bureau of Fire Protection sa nakalis ng 2 aldaw, iyon pinagturuan ang mga ini kan mga basic na first aid pagliligtas duman sa dismayado, duman sa may mga lugad. Yes. As in, iba pa, kasabay na magpagturo kan fire safety. Nga ni maibitaran ang mga kasulo sa indang lugar. Ipinahayag ni Adalia na kasunod natapos itong sa solo parents. Kaya ngunyan na aldaw, ining ikaduwang aldaw, ang ginibo naman indang pa-training, iyo itong Daro refresher course, duman naman sa dati na padingpiyo na mga first responders, arog kan mga miyembro kan Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, pati naman itong mga first responders na empleyado kan lokal na gobyerno kan Tabaco na naghapon na training, apoy kan mga lecture, nagkaigwa sindanin actual exercise maninda kung paano ang pagpupundok ang kalayo, paano ang pagresponde sa mga nalulugadan, asin na nagkakaderiskwado na ang katuyuhan pa ding piyo kay ningon na ikaduwang aldaw na hindi kung saan dati ng mga first responders ang mga partisipante, iyo ang irepresenta Tabaka dahilan sa kahaluyan na panahon na desin na pagrespondean, linaw na sa mga basic na mga dapat na ibuhon. So, nagtapos na ini ko niya kasudma sa mga solo parents, 50 na mga solo parents, then mga 50 man na mga members kan Bureau of Fire Protection, BJMP, Philippine National Police, at mga first responders kang LGU ang nagpartisipar ngunyan aldaw. Yes. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya halima dyan sa siyudad nin Tabaco. Asar ito sa magayon duman na itong duman sa effort kan training is yung refresher course, ha? Importante baga kunta na ining mga fire drill, earthquake drill, dapat kayan siguro twice a month, o maski monthly, na sige sustenido, danganing ang mangyayari kaan parang kunya na sana muscle memory. Garo baga Jerome so pag free throw, diyan baga sa pag free throw sa basketball, ansaro sa pinag-develop diyan kan bako yung coach apera kung yung coach trainer pa ang pig-train diyan ang so muscle memory yung sistema na nakatudan kan basketball player
kung paano ang pag-free throw niya. So tamang mostra kan siko, so tamang pagkapot kan bola, pag-release, nakalinyada sa ining tuhod, so tamang pag-bend kan tuhod, sagkod na paulit-ulit yan, paulit-ulit, pauro-otro, sagkod na nakatuodan na sa nagaro na robot, pag ma-free throw, muscle memory na lang, psang, ang porsentahe kan pag-shoot kaan mga nasa 98%. Araw ka ng training kan Chinese basketball team. Araw ka yan, talagang pauro-otroan. So muscle memory, every time na kaipuhanan na, day nang kunakon, shoot sa na yan. Baga tabi, teacher Ramir Tanay. Ito pag sa mga muscle memory, sinasabi ko, magaling to. Sinasabi ko, lalo yun ang mga free throw. Di ba? Now, ini naman na sa mga fire and earthquake drill, dapat araw ka yan. Bako sana itong quarterly. Talingaw naman agadaan. Sabi baga ni Pading Jomar duman sa report, refresher course, sigurado sa kahaluyan na daima nagagamitan, although da itaman pinaghagad, lingaw mo na sa prosedimento. Kaya dapat ko tanayin nga ni mga fire drill na yan, earthquake drill, on a twice an kada bulan. Sige sa nang utro. Hilinga sa mga remalaso, pag naglilinog, nahiling nido, actual na linog, may nagsusunod ka ito mga duck cover and hold, pambihira. Anong nangyari dyan? Turula ka na, iyo yan ang mga duck cover and hold na, wara na yan. Pero kung muscle memory, sige sa Japan naroon kan kan naglinog baga sa Japan, kan nakaaging bulan yata ito, may nakahuron ako sa kababayan ko through messenger, dahil na nga digdipi yun na hadit, uso baga sa Japan naglinog, kunya na, ang nagpapanik ini, mga Pilipino, magkasupog nga yan, pero sa mga Japanese, easy nga yan ni da kabayan ang gigibuhon. Duck, cover and hold. Daining kururat na mawara, maski sa mga eskwelahan. Duck, cover and hold. Iyon, tayo so kababayan kong babae, nagtatrabaho siya sa faktorya. Dominante siyempre mga Hapones. Dominado kan mga Hapones. Paglinog, pinasin ng mga Pinoy duman, iyon so nagkukururarat. So kaya rin ba may mga Hapon? O ngay gari mga robot. Kunyan, organisado so hero. Ay, digdi sa to. Yeah. Earthquake drill, fire drill, quarterly, gusto ko sabihin, kada taon, 4 na beses na. Anong matagum sa isip ka iyan tabi so yan tabi Sige, oras sa Pilipinas, alas 4:28. An oras hatod sa Indokang. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Anong asing kilig sinigang mo? Pork. Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilap, meron ka ba? Asim Kilap ng pamilya. Asim Kilap, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes, dasin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda, pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang angat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial, tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey
on target. Pio Fernandez. Unbelievable. Igwa kitang pinagsusubaybayan baya dita. Ini ang dapat na makunyan talaga. May masampulan ang gobyerno ining nagkakapirang bentahosong negosyantes on a national scope duman sa Manila nagmamanipular kan supply dispues siyempre may epekto sa presyo kan bagas several days ago agang-aga pinagsusundan niya to sa Bareta na igwang nag-inspeksyon sa sarong pantalan duman sa Manila. Darakulaon baga ayan na pantalan. Sa Manila, igwa dyanin mga container ports, international container terminals. Mga pier, Yaon duman, nakatambak dakulunon na mga containers suhali sa ibang nasyon na pano-pano nin mga imported rice. Inarabot duman sa manlain-lain na pantalan, sarong pantalan sa nangani gyud ito si pinahiling tambak duman yan bagang harlabao nagari kwarto na containers ngani na pigbubugtak sa container sa trailer truck, sa container ship. What happened? Off-air kita, Chief. Walang pula. Tingnan mo.
Yes, sige, buwalta na kita. Nagkaigo lang po ni technical glitch gari nag-fluctuate yung kuryente. So, siyempre mga sensitivo po sa mo yung units, gadgets digdi, transmitters and everything else kaya arog kayan brought about pa ining mga brownout na ini tabi nabigla na sana. Bigla na yan na arog kay na nangyayari tabi Sige. Diretso na kita kan mga istorya, ipadagos na lang ito sa mga masunod na programa niya to itong sumanungod sa bagas tabi. May dagdag na report man si Karen Nicole Ala halik gayud yan sa Sanggunian Panlunsod igwang session ngunyan. Karen, good afternoon. Go ahead. Salamat, Sir Pio, para man sa dagdag na istorya. Opisyal naman na tinukawan ni Acting Vice Mayor Lawrence M. Beltran ang session presider table digdikan Sangguniang Panglungsod kan Legazpi matapos ang pagpalagar sa iya bilang Acting Vice Mayor kan Syudad kan Legazpi. Halagad daylan ta opisyal nang nagkaigwanin presiding officer ang session digdi sa panglungsod. Nanotaran ta na nagtaraytayan sa mga napindyenteng mga ordinansa na dai na diskuter na formal kan mga nakaaging sesyon. Kung kaya tabi Sir Pio, nagkatarawanan man ginaray ang mga ini nin formal na diskusyon kan mga konsihal ngunyan sa sesyon. Balik sa nagtaraytayan asinoy pendyenteng mga ordinansa, 5 ordinansa ang nadiskutir ngunyan, asin sa 5, 2 digdian nakapasar na bilang ordinansa na ipig-author ni Kagawad Alexander Howe asin Kagawad Sunshine Imperial. Mantang 2 man ang ipig-defer sa sunod na sesyon asin saroan for second reading man po. Mantang igwamanin 2 resolution tabi Sir Pio ang naisakngat para sa ikaduwang pagbasa sa sesyon na ipig-author man ni Kagawad Butch Lucila. Yan tabi Sir Pio ang mayor na sitwasyon hali digdi sa sesyon kan Sangguniang Panglungsod kan Legazpi. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa pagsubaybay kan istorya man diyan sa Sangguniang Panglungsod Legazpi. Sige. Nagtukaw na formalmente kainot-inuting sesyon regular bilang presiding officer Acting Vice Mayor Lau Beltran. Yan. Ito, kainot-inuting pagkunyan, tukaw niya, sesyon ngunyan. Sige, dumang kita sa daraga sa oras na 12 minutos bago magabot ang alas 5 nin pagkahapon. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Marikas na nakalusot sa sesyon ngunyan na hapon ang pagpasarkan ordinansang itigbusol ni SK Federation President Sophia Lane Baldo. Pagdagdag Sir Pio ni honorarium bulan-bulan sa mga SK officials sa 54 barangay kan munisipyo kan Daraga Albay. Aprobado na ini sa huring pagbasa ngunyan na hapon katakod kan regular na sesyon kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Kung sayon kung matatandaan kan uminaging mga simana kan tigmalo ining ibusol ni Baldo and nakapalaman sa sayang ordinansa na mataonin 200 pesos kada bulan na dagdag honorarium ang lokal na gobyerno sa mga SK Kagawad, SK Secretary at SK Treasurer. And alagad Sir Pio, ibinalit mo na ini ni Vice Mayor Bobby Magalona sa komitiba giraray ni Baldo para sa nagkakaperang mga revision. Kana presentar naman ini sa sesyon ngonya na pagkahapon ang naging pagkasurunduan na susugki pakipag-ulay ta kay Baldo sa mga amendment sa iyang binilog na ordinansa magiging na sirpi yung 300 pesos andi sa taong dagdag honorarium bulan-bulan asin sakop na mandikdian mga SK Chairperson, SK Kagawad, SK Treasurer, asin SK
secretary. Di maray-rahay ta kunya nadagdagan ning 100 pesos from 200 daging 300 na. Roger to that tabi Sir Pio, and pagkukuhaan kan pondo kay ni iyo ang general fund kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay as in ang magiging pasistema susug sa entrevistata kay SK Federation President Baldo. Kada bulan, Sir Pio, i-download naman kan lokal na gobyerno ang pondo, pandagdag sa sendang honorarium sa pagsabi na ang kada SK Council, igwa naman ngayanin kanya-kanyang mga bank account. Kaya automatiko yan, kung halimbawa sa pinal o ma-realizer na ang naunambita ng ordinansa, direkta nang maabot sa kada account kan SK Council ang sa indang dagdag na pondo pandugang man sa indang honorarium kada bulan. Di ano ang estado kan lakdang na nasa second reading over? Aprobado na ni Sir Pio sa final reading. Approve na for final reading. Kaya kumbaga ang kahit po na sana kay ni signature kan na alkalde and review man kan sangguniang panlalawigan. Iyan. And then dito na sana finish line na. Good enough. Iyan sa bagay dai maning dakol yan ang problema kung igwanin mapagkukuhaan ning mantenidong fundo sa general fund Roger po that Sir Pio, nakapag-urulay naman sinda sigun si Baldo na malanganin na sa initial na proposal is 200, nadagdagan pa nin 300, nadagdagan pa nin sanggatos, bali 300. So asigurasyon yan na igo talagang fundo na makukuhaan. Sige. Roger po that. So kunya na. So mga kagawad, konseho kan SK including the chairman plus secretary and treasurer. Roger po that. Kan barangay. I-clear talang ha, SK lang ini, SK Danyo yung secretary and treasurer kan SK I should say. Yes. Yan. So barangay da ito, taigwa na itong dati. Sa inda naman. Sa inda naman ito. Sige. Ayan tabi Sir Pio, major story na nagbutwa din sa sesyon sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Joshua Pino, TCGD. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. O good news yan tabi sa konseho kan sanggunian diyan sa Daraga may dagdag kamong kunyan bali so amount is 300 pesos na bakong 200 pesos na dagdag yan aprobado yan for final reading isusumiter iyan kay alkalde acting John G. Maray na hapon, Acting Mayor John G. Ahusian, then it will be submitted sa Sangguniang Panlalawigan for review. Makusog ang pagtubod kaya na maipapasar yan. Taigwanin nagkakanigong fundo nga pagkukuhaan, anigwaning legal basis ang pagkuanan kan pundo tabi. Yan. So, pa man, igwan ng dagdag na 300 pesos, duman over and above, duman sa nare-receiving nindong mga ining parang honorarium. Pa man SK kagawad, chairman, kagawad, SK secretary, SK treasurer. Pa man tabi. Pwede na padingnal hilinga daw tabi diyan sa ibong kalendaryo. Pwede na igwa pang diit. Diit na sana. Sige. Di sa aga siguro duman sa tingog kan banwaan na lang ta medyo mabibitin-bitin kita sa kunyaan panahon. Ining sumanungod sa bagas. Pero tawang ko na kamong ideya, ang nangyari, so gobyerno baga paano, kunyang ka ito nagtugot ka nakalis na mga bulan na mag-importar nin bagas, ining rice traders, nganing igwaning sustainabling supply na commercial rice and ang epekto kan pag igwaning stable, sustainabling supply nin bagas sa merkado, ang presyo kaan kunyan man, stable day balang kao. Di nagkuang ka ito, nagtaon ning import permit sa Pilipinas, irimportaran so mga rice trader, darakula sa Manila. Ang problema, pag-abot, nakaisip na naman so mga rice traders nin panibagong modus. Daiman kikoa, duman sa pantalan, so mga containers na ito na pano-pano nin imported rice, daiman kikoa. So pag dai mo kikoa iya, nangangahulugan, daiman ang makakabulo sa merkado. So anong resulta? Magkakaigwaning artificial shortage. Kaday man kiko ang nga ni sukunyan. So stock na itong bagas na inimportar. Sinda nagkokontrol pag nahiling nindang medyo date na, saka na ninda iluluwas at high price.
manipulasyon na todo. Sana busungon man ang ibang mga nagkakaya-receive kan araw kayan. Tayo nagtaramon kang PPA, yung nga nang gibo, digdigay sa mo titambak. Iyan na mga imported na bagasta. Kung sinda nga yung mga ngarkilahan ning kunya, nin bodega, mas mahal, digdigay sa mo, barato sana. So parang demurahi kahit gayud anapod kaan o basta may pigubayada dyan sa sa PPA. Sa paggamit kan lugar ni bilang istaka. Nagi ng bodega, so mga pantalan sa Manila. Dahil man ito na inspeksyon ang gobyerno, ngunya na diskubre. Oh, natural kung kukontrolon mo artificially, so supply nin bagas dyan sa merkado, malangkawaan. O pag maglangkaw ng presyo, dangan na nin naman didit-diit, iluluwas, kukuhaon itong sa mga nasa containers na ito na naka-stack sa na dyan sa pantalan sa Manila. Ayan po tabi kunyang an sitwasyon. Kaya sana sa mga maabot na oras pwedeng iluwas an istoreng ininspeksyon na kan gobyerno buda kukurumpis karon na siguruan. O yan ang istorya sa bagasa sa agay padagos tapaan kung ano sa mga major development kan masusog na makita kan news dyan agang-aga sa agang-aga. Ano po? Pwede na Pading Nald. May gosig dala si Pading Nald. Salamat kan sa idong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programa